Nabuhi sa Ginoo. Naana siya sa atong sulod maigsuon. Ang tuyo sa Ginoo, dili lang siya sa espiritu nga mupuyo, kundi mukuyanap siya sa atong tibok pagkatawo. Sa atong huna-huna, pagbati o pagbuot. Muna adlaw-adlaw, tugutan lang dyan na to si Kristo maigsuon, nga mo'y magbuot sa atong kaugalingon. Dili na ta mabuhi sa atong kaugalingon, kundi si Kristo na dyan ang mabuhi na ito maigsuon. Muna adlaw-adlaw, magpahimulos lang dyan ita ni Kristo. I-take lang dyan na to si Kristo as atong persona maigsuon. Amen. Last na ni silang duha ka brothers nga mo